Horas samanginang, pajupang hita musei di channel YouTube namion, marhitiak kepikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, pamorahok kita di nama ngaradi jamita hita, tu jamita pertangyangan songoni nang jamita di parmingguon siganuk minggu. Ditikion nang patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, taringot tu jamita di pertangyangan, ima turpuk epistel di hari Minggu tanggal 12 Oktober 2025. Upangido hami ta stok mastokin video on ta jahabema di jabuta ale saya dong do namandok rupani dengan do jahaon turpukna memang huja hami do dakolas sahali boido tulu tu patali 105 hali ale dang apala di layar ni YouTube on rupani di video on huja hami ale molo si hol rohatta ikon jolo manjaha turpuk tapa soma satokit videoi taja habema di jabuta asa unang holan nama nangi hok kita alai tongma perjolo menjaha turpuhi ima di Daniel bindu tolu ayat 10 tolu saharo di ayat 10 walu taringot tu Sadrak Mesak Abednego naso olo manomba manang mangihuton aturan na pinajongjong ni Raja Nebukadnesar taringot tu patung na pinajongjong ni Ibana na ikot si sombaon ni saluhut na ni harajaan na. Jadi perjolo ingot ta somaldo raja di partikiani batu pahon si songonon. Jala dakpola herak kita sahatu sonarpe adong dua karaja manang aka parhuasa na tibbo batu pasongoni mabai patung halai mungkin motivasinya berbeda asa ingoton ibana manang songon penghargaan tu ibana di patupa masyarakat boide berdasarkan idena boide berdasarkan ide ni masyarakat halai yang go di partikian ni Raja Nebukadnesar manang di zamani laho si sobaud do uben na dipajongjong akka patung-patung di tonga-tonga ni harajaon na. Ima na berlaku di harajaon Persia di Tiki ala nunga dibawan bangsoi tertawan manang terbuang rabdo nasida jala ikon dohok ma bangsoi mangihuton aturan na diatur honni penguasa manang Nebukadnesar di partikiani. Jalan ang padua hamuse nang idauta somal do tadok di bahasa Indonesia di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Di mana kita berada harus mengikuti aturan setempat dan berbaur dengan aturan setempat. Alai dang dosi taringot tu hapor seaon. Imana ni hirim ni halak kasdim taringot tu halak Israel na ikon dohot mendohoti aturan ni Nebukadnesar. Benarona sida totu idauta berdasarkan sogoni rohana sida mai manang kecemburuan barangkali gabe borhak nasida tu Nebukadnesar patol hason na soolo si Sadrak Mesak Abednego laho manomba manang mangulahon patik manang titah na pinatolhas ni Nebukadnesar gabe muruk situ tumai bana lei tang Peter ido imana asa diuhum di jalo imana do panorangion sian si Sadrak Mesak dohot Abednego adong do si bagian rupani itor pamu mana sida pamate hamu mah hobar tu na hudok tuhamu jadi tangi patupa pengadilan rupani anggo dison songon sahal raja ibana di Jawa ibana do si Sadrak Mesak dan Abednego laho patol hason buasa dang olo nasida marsoba tu patung na pinajongjong ni Raja Nebukadnesar jala takas do di son di dok nasida jadi Roma alus ni si Sadrak si Mesak dohot si Abednego mandok tu rajai ali Nebukadnesar dang pola alusan nami ho anggo taringot tu nani dok mi mololomo rohani debata nami na huidahami sai paluaun na dohami sian liang pamurunan na marnalanalai dohot sian tangamu ali raja nami
alai anggo solomo rohana ikon boto omudo ali raja nami na so olo hami manili tu akka de batamu manang marsomba tu gana-ganaan sere naong pinajong-jong mi o masada panindangion haporsiaon na matcay bagas dang ala di pasaut di batalomo ni rohana dang holan ala diului di batalomo ni rohana gabi takas parsombaun na manang hot haporsiaon na statement na luar biasa om matay dasongon unok ni turpuhon mololo mo rohani de bata manang molotung solo mo pirohana mangurupi manang paluahok kami datung gabe si sombaon nami na pinajongjong mi manang si sombaon sere na pinaulimi sada statement na marharoan sian panandaon na sitong tu di bata di son marsiajar mahita ala huida hami omma pangusatan ni turpuk taon manang dia pinamasa ikon hotdo marhapor siaon ala ido sitongna. Di teks kita ini sungguh-sungguh suatu statement ataupun pengakuan iman yang luar biasa. Bukan hanya karena Allah akan menyelamatkan mereka, tetapi justru sekalipun Allah tidak menyelamatkan dalam api, tungku api yang panas itu, mereka tetap tidak akan berbalik dari Tuhan. Ini suatu iman yang sungguh-sungguh, iman yang benar, yang menjadi contoh bagi kita pada saat ini, karena saat ini kadang iman kita selalu berdasarkan apa yang kita lihat dan berdasarkan apa yang kita harapkan. Jika itu tidak diberikan dan tidak terwujud, cenderung kita menjadi tidak percaya atau selanjutnya menjadi mengeluh. Namun apa yang dikatakan Sadrak, Mesak, dan Abednego ini adalah satu pelajaran yang terus menerus harus kita ingat, bahwa ketika Tuhan pun tidak berkenan menyelamatkan mereka, bukan menjadi satu alasan bagi mereka untuk meninggalkan Tuhan dan beribadah pada Allah ataupun dewa ataupun patung yang didirikan Nebukadnezar. Omma huida hami rupani fokus ni turpukta molo dibain tema di son manjami tahun barita nauli sian nasaroha ima barita nauli panindangion hapor siaon na pinatolhas ni Sadrak, Mesak, dan Abednego di tonga-tonga ni bahaya na mengancam na sida, di tonga-tonga ni bahaya na memang ikosialaman na sida, sada panindangion na sitong idot na sida dang ulu na sida manomba tungso di palua de batape na sida ala ditadda na sida do de bata dang bertindak hombartu nani halomohon di rohani na sida alai de bata bertindak berbuat hombartu nani halomohon ni de bata jala nani ida de bata denggan. Allah tidak bertindak berdasarkan apa yang kita pikirkan dan apa yang kita harapkan, tetapi Tuhan Allah bertindak sesuai dengan kehendaknya dan apa yang Ia pandang benar, dan Ia tahu apa yang terbaik. Taida may rupani dinamangihut dinagabe opat di ida si Nebukadnezar di api jaladang matutung rupani na sida na tulu siala na paupato ni ragam do penafsiran adong na handok rupani molo berdasarkan dunia perjanjian lama malaikat na sinurun di batadui alai akka penafsir perjanjian baru melihat itu suatu kehadiran Tuhan Yesus meskipun belum Ia lahir. Jadi Tuhan Yesus di penafsiran ni akka pada yang baru halai sesuai pola perjanjian lama malaikat di halai nang idauta dan apalah fokus kita di persoalan isedona paupatoni halai nang ingotota hadir do debata di tonga-tonga ni akka hamaulon na niadopi ni saluhut bangsona na porsea tuibana. Yang penting kita lihat adalah kehadiran Tuhan dalam penderitaan dan kesusahan yang kita alami. Di son macai takas di jauh Nebukadnezar musena sidana tulu jala malua marsiajar do hita tongsian Nebukadnezar dung di ida ibana sada hasit tongan ido gabe mengubah roha doho pikiranna godang do siak kita naung marnida jala takas di jolo ni si manolokta akka hasit tongani alai tong do
dang tabuka roha doho pikirata, tong do mengeraskan hati untuk tidak percaya sekalipun kita telah melihat bukti, melihat sesuatu yang ajaib, melihat satu fakta kenyataan yang ilahi, kita selalu menutup mata untuk percaya. Belajar dari Nebukadnezar juga suatu hal yang luar biasa. Marsi ajar sian Nebukadnezar perlu dihitatong. Dung diidai bana hasit tongani. Sada peristiwa na luar biasa na marharorowan sian debata. Gabi muba do rohana las doh doi bana patol hasson barita naulii ala marhite perintah tona ni imana itogihod do salhud asa marsobba tu debatana sinomba ni si Sadrak Mesak Dohot Abednego. Jadi Oma persiajaran narikot di hita na percolo nakin hapor siaon na sitong hombar tu panandaon tu debata imasian si Sadrak Mesak Dohot Abednego hapor siaon na mangulu maitadok na paduahon olu na sida jala barani makatidakon hasitongan di tonga ni kudang ancaman bahaya na patuluhon hadir do debata di setiap pergumulan ta, di setiap hamaulon na taadopi, na paupaton moluduk taida do kehadiran Allah di tonga-tonga yang kahamaulon na taalami, dohot mahita marbarita nauli, maka tidakon balgaon ni debata jala manugihon torop jolma marsoba tuibana.